Mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab 1 Timotius 4 ayat 12 seh 16. Bagenda nina Kata Dibata, 1 Timotius 4 ayat 12 seh 16. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi, iah-iahi, janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu bage pe kalak si deban si megiken kam. Temata e me jadi usihen. Dalam rangka tema tahun pelayanan GBKP, generasi muda menjadi berkat. Kekelengen ni Tuhan, Timotius enda ikataken Paulus ia sebagai anak rohani. Janah waktu Timotius idilo Paulus ras-ras guna nehken Berita Si Meriah, umurna 15 tahun. Jadi banci sibayangken 15 tahun enda, adina bas GBKP, masa-masa erlajar ngawan denga enda. Tentuna i bas paksa si e, umur 15 tahun ianggap sangat muda dalam melayani. Adina kalak muda melayani si metua, lit memang perasaan pasti labo ibegiken. Janah si metua pe labo terpungkiri kita, adina nguda denga ngajar, lit ka nge akapna perkitikna, labo akapna metunggung sakel iajari kalak si nguda e, si metua e. Jadi em sangat penting kal iakap Paulus guna ngingeti atau ngingetken man Timotius i bas ayat 12 enda, ola kal pelepas ise pe mapas man bandu. Erti kata mapas anggap enteng. Aminna pe lit kalak menganggap enteng, tapi harus tetap konsisten i bas nehken Berita Si Meriah, dalam erti konsisten e me ngelakoken si terbaik. Janah i bas ngelakoken si terbaik e me si ikataken Paulus man Timotius, usihen. Adi ikataken usihen, berarti man contohen. Adi imaksudken man contohen, berarti berkaitan ras si mehuli. Engkai makana ikataken perlu man contohen? Sebabna kehadiren Timotius hadir tampil beda ras jelma si nterem paksa si e. E makana perberita si meriah memang harus tampil beda. Engkai maka tampil beda? Sebab Yesus sendiri pe ngatakenca kita enda bagi desken domba ku tengah-tengah serigala. Teremen kalak si la mehuli. I bas kalak si la mehuli e, kehadiren Timotius jadi kalak mehuli. E makana me ikataken Paulus ndai, "Jagailah pengajarenndu, janah jagai dirindu, gelahna ola sempat terpengaruh atau terkontaminasi dengan pengajaren-pengajaren si teremen la bagi Timotius." Enda ya. Jenari, adina sinen bas buku bimbingenta, ikataken bagi pernah pengalaman Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ikatakenna me, "I like your Christ, but I don't like your Christian." Bage kap nina, "Saya suka dengan Kristusmu, tapi saya tidak suka dengan kekristenanmu." Maksudna, adina nen isi pustaka, nen uga Kristus, Mahatma Gandhi sangat ingin menjadi Kristen. Tapi kenca inenna uga perbahanen kalak Kristen enda, tik kal kelepe lanai ia ersura-sura jadi kalak Kristen. Jadi, khotbah yang hidup itu bukan apa yang kita ucapkan, tapi apa yang kita lakukan. E maka bas perlakuanndu si penting nina Paulus man Timotius. I bas hal kai saja, pengerana. Pengeranata pe mbereken kemalemen ate min. Bage maksudna. Jenari lagu langkah. Lagu langkah enda tingkah laku. Apa yang kita lakukan setiap hari. Jadi tingkah laku enda pe banci jadi usihen. Nce i bas kai si lakoken kita bermakna min nehken keleng ate. Si peempatken dalam iman. Dalam iman enda, dakam masa pelayanen Timotius pe la terlepasken arah penindasen terhadap orang Kristen. Jadi berkaitan je ras pergumulen. Aminna pe melala pergumulen, kiniteken e la monce-once. Si pelimaken, kerna ukur si bujur. Erti ukur si bujur e me, kerina si lit i bas ukurta enda njadiken kalak si deban erulina. E maksudna ukur si bujur. Janah ikataken Paulus pe man Timotius bahwa seorang pengajar tentuna berkaitan ras kai si imilikina. Kai si lit i bas kita, e ngenca kita ngasup nehkenca. Adina telu bagin ngenca si angka bas isi Pustaka Si Badia enda, telu bagin ngenca terterangken kita. Maka isuruh Paulus, ogelah pustaka. Engkai? Sebab e sebagai sumber, sumber dalam pemberian pengajaran. Ence ergaken kerna kam si enggo itangkuhken, nina man Timotius, enggo itangkuhken pertua-pertua, bage pe ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu. Em maksudna, adina kita kin enggo ipilih Tuhan jadi suruh-suruhenNa, Tuhan pasti enggo memperlengkapi kita. Jadi seorang pelayan tidak perlu ada ketakutan karena Tuhan lebih dahulu memperlengkapi. Maka sisadarilah bahwa aku ras kam, kita pe enggo iperlengkapi Tuhan guna nehken Berita Si Meriah. Janah keteladanen bas kegeluhen em ukuren ncidahken kerna kemajun geluh. Adina labo lit man usihen bas tengah-tengah kegeluhenta, e labo lit kemajun gelarna. Kemajun enda berkaiten ras lit si man usihen. Janah kai si ikataken Paulus man Timotius, enda dalam rangka bukan hanya untuk keselamatan si i bas dunia, tapi pe ikataken enda berkaiten ras kegeluhen si pedua kaliken, e me guna keselamatenndu nina man Timotius, bage pe keselamaten kalak si deban. Jadi i bas Berita Si Meriah, labo hanya kita berbicara tentang keselamaten kalak si deban, tapi pe keselamatenta. Si terakhir, teks bahan perpulungen jabu-jabuta enda tentuna berkaitan ras tema tahun GBKP, Generasi Muda Menjadi Berkat. Labo terpungkiri kita, anak remaja bage pe anak permata, terkadang adina ia nehken pengajaren, kita si enggo agak berumur, labo teraloken kita, anakta gia bas rumah, adi ajarkenna kita orang tua, labo teraloken kita. E ka me erbahanca maka anak si nguda pe bagi tempa lit keengganen, lit kebiaren, nehken pengajaren. Labo kubegiken atena minter. E me si jadi penting man banta, kukira bas perpulungenta ntah labo kari nterem kal reh anak-anakta remaja atau permata, kita orang tua enda min mbereken motivasi man anakta, bahwa ola lit kalak si mapas man bana, berikanlah keyakinan man anakta bahwa dia bisa berinovasi, ia banci berkreasi, banci ia kreatif, banci ia inovatif, janah banci nehken pengajaren, termasuk nehken Berita Si Meriah. Janah fenomena sada enda pe harus siidah, bahwa anak-anakta nterem nge remaja permata kurang dalam ngorati Kata Dibata, kurang tertarik atau kurang menarik akapna. Hal enda siidah banci arah sinen bas tengah-tengah jabuta, anak-anakta, uga nge kegemarenna untuk ngoge pustaka. Uga nge keinginenna rusur adina siidah i bas renungen, apakah dia memiliki renungan atau memiliki hubungan pribadi ras Tuhan alu erbahan saat teduh atau berdoa. Coba sinen e. Janari bas jelma si nterem, apakah tingkat kepercayaan diri anakta bagus? Jangan-jangan anak-anakta pe genduari kurang tingkat kepercayaan dirina. Kepercayaan diri e dibangun dari rumah. Jadi peran orang tua pe sangat penting untuk membangun kepribadianna. Salah situhuna adi anakta erban salah, "Oh, bodoh," ninta minter. Salah situhuna adi anakta misalna lit kesalahan ia i bas ngerana, langsung sikataken, "Kai peluang kam?" Salah. Seharusna i bas la iangkan e kita ngajarisa, e guna memperkuat kepercayaan dirina. Jadi enda pe berkaitan ras si enda, janah kita tentuna, lit pe anak si nguda ulih kita mapas man bana, karena dewasa labo umur ukurenna. Lit nge enggo metua secara umur, tapi secara perukuren tetap nge bagi danak-danak. Jadi umur tidak ukuran sekalak jelma dewasa. Maka kekelengen Tuhan, arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda, mari dage sisingetken man anak-anakta, gelahna banci jadi teladan, banci jadi usihen ia i bas kegeluhenna. Enda me akap kami banci isehken kami, bujur, Tuhan si masu-masu.